let your love shine through me in the night. Oh, in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Oh, oh, oh. Let your word speak through me. Show me things I've never seen before. Oh, and Lord, I'd like to be your witness. You can take what's wrong and make it right. Make it right. Yeah. They start shining out on me. Let your love shine through me in the night. In the night. Take me back. Take me back, dear Lord, to the place where I first received you. Take me back. Take me back, dear Lord, where I first believed. Whoa, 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 take me back. Oh, take me back. Take me back, dear Lord, to the place, yeah, where I first received you. Yeah, take me back. Take me back, dear Lord, where I first believed. Jesus is the answer to all the world today. Above him there. Aleluia, aleluia, viia le Atua i lenei itulā, faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia i lenei foi aso i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili, taitai mai lo outou soifua ma lou nei ola i lenei foi itulā i lona alofa ma lona agalelei. Tele nisi o i tatou faapea ona maua le avanoa e mafuta ai ia i totonu foi o tapuaiga i Samoa ia ma nisi o tafa o le lalolagi o lo o faapea ona tatala pea ia tapuaiga. Peitai, ia i nei i Niu Sila ia o lo o tumau pea vavao ia ma tulaga o lo o i ai. Ia e ala lea i sa ia ma vavao o le Koviti, ia ae faafetai i le Atua o la Paulo fai mai ua noanoatia au, ae le noanoatia ai le upu a le Atua. Ia e ui lava ina i ai ia ae le o se avanoa e mafai ona taofia ai ia lo tatou alasaili i le upu a le Atua e ala lea i lana afioga ia ma tatou talatalanoa i lana upu fai ma faamalosiau iā tatou ma le tatou savaliga faaleagaga. Faatalofa atu ai la i tinā ma tamā matua o auauna a le Atua i so o se tafa o le lalolagi o faapea ona maua mai ai le tatou aoaoga ia ma le tatou faamalosi i lea taimi ma lea taimi. Faatalofa atu ia te outou i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Faatalofa foi i luga o le tatou YouTube channel, latou o lo o mafuta mai ai, e le gata i lea o le website, le kevinlifeministry.org, o lo o faapea ona mafuta mai ai ia nisi foi. Ia faatalofa atu ia te outou, malo le soifua, malo le folau. I lenei foi itulā o lo o faapea ona soina pea le tatou polokalame, o lo o tatou talatalanoa pea i le faatuatua ia ma nisi o vaega pito i sili ona tāua i le mataupu lenei o le faatuatua, ona e fai mai le Afioga Paia a le Atua, a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua. It is impossible to please God without faith. Amene. O le ala foi lea e ala ai ona tatou o talatalanoa i le faatuatua, ona e tasi lava le ala e tupu ai le faatuatua, fai mai, faith comes by hearing. Fai mai e tupu le faatuatua i le taulogologo, i le taulogologo lea i le Afioga Paia a le Atua. Only na o le taulogologo i le upu a le Atua e tupu ai lou faatuatua. Aua e mafai ona e faalogologo i isi mea. Fear comes by hearing, faith also comes by hearing. E tupu lou faatuatua i le taulogologo po o i le upu a le Atua, e tupu la lou fefe pe a e faalogologo i tala, ia, i mea o lo o tutupu i le olaga lenei. O lea, aveese mai o le tatou vaai i mea o la e tutupu i le olaga ma matagi ma faamai, aveese mai o le tatou vaai i le itu lena, ae tatou te vaai i le faatuatua. Faith will not deny fact. Sao, o la e i ai le mea la e tupu. Pa e le faapea la o le a aveesea ai lo tatou faatuatua, aveese mai le tatou vaai mai le mea o lo o tutupu. Excuse me, ae tuu atu le tatou vaai i le faatuatua. O le a tatou o i luma o le Atua, e tatalo foi i le Alii i lana faauuga aemaise foi lana taitaiga, a o tatou talatalanoa ai foi, ia, i le faatuatua. Ia, o se mataupu e taua e ao ona toe fafagaina ai le tatou faalogo i lenei foi itula. Le Atua lo matou Tama, o oe o le Atua o lo matou Alii o Iesu Keriso, o lona maliu o faapea ona tauamiotonuina ai i matou i luma o la ua fio e ala lea i le faamagaloga a oe Tama ua faapea ai ona e alofa mai le lalolagi. Ua ia aumai, ua e aumai lou alo pele e toatasi o Iesu Keriso, ina ia aua ne i fano au, fano o matou aiga, fano uma lava i matou uma o e faalogologo i lau upu ma talitonu, a ia maua le ola e faavavau. Tama e tupu le faatuatua i le taulogologo i lau upu. E te fiafia foi i le tuu lana lona faatuatuaga i lau upu. Lea Tama o matou faalogologo i lau upu Tama, ia faapea ona faailoa le mana o la ua fio aapa atu, faailoa le mana o la ua fio. E ala lea Tama i le faaalia o le matautia o le mana o lau upu i ola ma soifua o lau fanau. Faamanuia oe Tama i o matou tagata uma lava, a o matou faalogologo ona o le suafa o Iesu Keriso, ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Viia le Atua. Ou te fia talanoa i le, i lenei aso i se feau e ou te faaulutalaina e faapea o le faatuatua po o galuega o le faatuatua. Amene. Le a tatou o i galuega o le faatuatua, ona e toatele tagata latou te faia galuega ma lo latou manatu, o la e latou te faia galuega o le faatuatua. A o le a se vaai a le Tusi Paia? O a mea e tau o le galuega o le faatuatua? Aua ne i maimau lou galue, ae uma ifoga e le tauia lau galuega. Amene. Ona fai mai le Tusi Paia ua fano ou tagata ona o le leai o se malamalama. E le o fai mai e fano ou tagata ona e le o i ai le Atua. No, God is there, but because of the lack of knowledge, po o le le iloa e tagata o le latou mea la e fai, po o le le iloa foi e tagata o le faatuatua, e mafua ai ona fano tagata. Ae taua lo tatou o e suesue ma tatou o e vaai Afioga Paia a le Atua. Po o le a le mea e tau o galuega o le faatuatua ma tatou o foi ina ia mafai ona maua so tatou taui. Amene. Haleluia. I tatou o muamua i le tusi a Eperu 11. O lo o i ai ia le, o lo o faagasolo pea le tatou talanoaga i le faatuatua, ae ou te le o manao e toe alu ese mai le mataupu lea, ia se i maea foi nisi o vaega mai lona agaga fesoasoani ia te i tatou foi mai. A o le faatuatua, o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, o le mautinoa lea o mea e le o vaaia. A o le faatuatua, o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, o le mautinoa lea o mea e le o vaaia. Tele ituaiga uiga e faamatala i tagata le faatuatua, ae leai se uiga e tutusa lona, lona faamatalaina nai lo o le uiga o lo o faamatala i le Tusi Paia, po o le meaning of faith. Tele le au popoto e taumafai e talatala le uiga o le upu faith, but I'm telling you, nothing, leai se uiga, there's no other meaning better than this one. O le uiga sao lava lea o le faatuatua e tusa ma le Afioga Paia a le Atua. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Amene. Ia, o au e tele no ou te fiafia e faitau ia, ia foi, ia materials a mo mea theologians, tagata suesue o le Tusi Paia, e ia latou, you know, commentary, ia ma nisi o i latou e faamatalaina le faith. Ia, e i nisi e uma ifoga le faamatalaga o le faith, ua ka confuse, ke kele o upu e faamatala ai, Oka se tele o uiga, you know, i le faamatalaina i le poto ma le atamai foi ua ave i le Atua. Pa, i lou lava ia faitau o au ia i le faatuatua i le uiga la e aumai i totonu o le Tusi Paia, le Afioga Paia a le Atua. Simple, but it's also profound. E ese le loloto ma le tāua. Ma o la la i ai le mana. O isi uma faamatalaga, e le o i ai se mana. The more they explain, the more ua alu ese ai le mana o le upu a le Atua. Ae o i ia ia, this is the meaning of faith. O i le i ai le uiga o le faatuatua. Fai mai, o le Amplified Version that says, "Now faith is the assurance, title deed, confirmation of things hoped for, divinely guaranteed, and the evidence of things not seen, the conviction of their reality. Faith comprehends as fact what cannot be experienced by the physical sense." Amen. So faith is a confirmation. Faith is a title deed. O le faatuatua, o le mautinoa lea o mea e le o vaai i ai. So faith is the evidence, o le pine faamau po o le faamaoniga. E tāua la le faatuatua ona e omai tagata suesue scientist fai mai, e omai fai mai ia te i tātou fai mai, prove mai ia matou e i ai le Atua. The atheist says there's no God, which is, it makes sense i le vaai faaletino. That's why faith comes in. Faith, o le tātou faatuatua, o la i ai le Atua. O le mea ka ke ofo ai foi ka ika i nei saienitisi, e oo foi i le COVID. O ai na vaai se Koviti? Tātou te le o vaai se Koviti. And yet, o la e talitonu tagata scientist, talitonu le au atheist, e i ai le mea tau o le Koviti. Even though e le o vaai ai, but they have faith, o la i ai lo latou talitonuga ma lo latou faatuatuaga, e i ai le mea tau o le Koviti. Aisea? Ona o la e vaai i ona aafiaga. Faapena foi la tatou Kerisiano, e ui tatou te le o vaai i le Atua, ae tatou te talitonu e i ai le Atua. Why? Ana e te ola o lea ou te ola. Mea na e fai mai le tala le Tusi Paia, e leai se excuse, because a e vaai le natura o mea, tatau ana i se tagata na ona faia. Afai tatou te vaai le ola o laau, le ola o le tagata, le ola na e te ola ai, ma le ola lea ou te ola ai, tatau na e iloa o la e ola le Atua. Tatau na iloa ea, o la e soifua le Atua. E i ai le tagata na, e i ai le na fausia le lalolagi ma le lalolagi, pe a e vaai le taatiaga o mea. A oo la ina loloto le suesuega a le au saienitisi, o le tele na o latou suesuega fai mai e leai se Atua. La ua tagofi loa create le Big Bang Theory. Fai mai, you know, sa fai le a, faapea ma faapea na i le mea na pei e pa foi lele, ia kukupu mai ai mea uma ia, sau le lalolagi, perfect in its own place. I le faamatalaina la na ia saienitisi, ua taumafai loa le mafaufau o le tagata e figure out lea mea uma lava. But the Bible says, "Lean not on your own understanding, trust in the Lord with all of your heart." Ua le o talitonu ai le mafaufau o le tagata ona e fetuunai atu, e le paleni ma le mafaufau. That's why faith is not of the mind. Faith is of the heart. O le faatuatua e mai le loto, e le mai se mafaufau. Mea na e fai mai le tala a le Tusi Paia, "Trust in the Lord with all of our heart. Don't lean on our own understanding." Fika atu e le poto ma le suesuega faasaienitisi ma le poto faasalalau, fika agega, e fiu e fekuugai, e le iloa po o fea le mea e sau ai le Atua. Faafega kupu lea mea, faafega kupu lea mea, tanofi loa create mea tau o theories. Create loa e latou mea o theories foi lele fai mai e faapea ma faapea le mea na tupu ai. Aisea? Ua le make sense i le mafaufau. But the Bible says whoever believes in him should not perish. E le o fai mai whoever figure him out. Ona o le Atua, he's too much to fathom. E le mafai ona tatou malamalama i le Atua i lona atoaga. Aisea? Leai ma se isi na vaai na o Iesu a. Amene. O le faatuatua la, e i ai la galuega o le faatuatua. O i foi, e toatele tagata o lo o confuse ai tagata kerisiano, tagata lolotu, e tele nō latou faaaogaina ia, you know, na ou faalogo i le saying lea, i le tele o status i luga o le Facebook, ka ke laku i luga, ina ua tutupu ia finauga vaega faaupufai, A, na ou faalogo ai o faapea nisi, ioe, o faakuakua, kou ke mai faakuakua, a o fea kou galuega? Tusa la e aumai galuega na e lagolago ai le faatuatua, e quote ai le scripture lea. You know, according to the scripture, that quotes out of context. Lea la tatou o ai. Ona, o galuega la i totonu o le Tusi Paia, e le tasi galuega o taua i totonu o le Tusi Paia. O la i ai galuega faaletino, work of the flesh, na e talanoa ai le Tusi a, e i ai galuega a le tino. Amene. E i ai foi galuega, ia, galuega a le amiotonu, work of the righteous. Amene. La e te vaai ai galuega a le tino, work of the flesh, galuega a le tino. E i ai foi galuega of the righteous, e i ai foi le work of faith. Amene. O la i ai galuega i totonu. O le toatele la o tagata, o galuega a le tino, a la e fai mai latou o le work of faith. I, yet, it's not work of faith, it's work of the flesh. O galuega a le tino. So e le tasi la, when it comes to works in, i totonu o le Tusi Paia, e le tasi se mea tau se galuega o taua i totonu o le Tusi Paia. Same thing with love. Totonu o le Tusi Paia e le tasi se alofa o talanoa le Tusi Paia. La e talanoa i le alofa a foi, filial love, o le, o le alofa lea o le matua i lana whanau, po o le whanau i o latou matua, e taua o le phileo. E i ai foi le alofa i totonu o le Tusi Paia e taua o le eros, le alofa o le tane i lana ava, po le, po le tama i le teine. Ah, so that's a different kind of love. E ese mai foi la i le alofa o le Atua, the agape love, o le alofa tunoa o le Atua. So when it comes to love, e le tasi se alofa o talanoa le Tusi Paia, but people, they still mix up love. O lo latou, o le toatele la tagata, e o la lava e aafia lava o i latou, la e faapea latou o le alofa la e latou te alofa o le alofa faale-Atua. No. Tele o isi alofa e le o le alofa o le Atua. A o le alofa lea e talanoa le Tusi Paia, le alofa lea po o le amiotonu lea a le Atua, o lea e talanoa le Atua i le alofa po o le agape love, po o lona alofa tunoa lea na aumai i Iesu, that's the agape love. E le o se alofa o le Atua pei o le filio ma le a, ma le eros. Ah, e le o se alofa faaletane i le ava, o le alofa ai, o le alofa tunoa o le Atua. Amene. E oo foi la i totonu o le Tusi Paia pe a talanoa le Tusi Paia i le amiotonu, the righteousness of God. E le o talanoa le Tusi Paia na o le amiotonu a le Atua, o la e talanoa foi le, le Tusi Paia i isi amiotonu eseese. Pei o le amiotonu lea fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai le tala a Isaia, o la matou amiotonu e pei o le pisipisia o le ia o le mai e taatia i malae. O ai e ona le amiotonu la e talanoa ai ia Isaia? O la e talanoa Isaia i le latou lava amiotonu, e le o le amiotonu a le Atua. Sau foi Iesu, fai mai le fetalaiga a Iesu i tagata ma le au Farisai, ona fai Iesu i tagata, a le sili la outou amiotonu i le amiotonu a le au Farisaio, tou te lē sao i le Malo o le Atua. Le a le uiga o lena tala? E i ai le amiotonu a tagata la e talanoa ai le Atua, e i ai foi le amiotonu a le au Farisaio. Fai mai Iesu, leai ma se amiotonu amiotonu na e te sao ai le Atua. O le a la le amiotonu la e talanoa ai le Tusi Paia e te sao ai le Atua? O Iesu o le tatou amiotonu lea i luma o le Atua. O Iesu o lana amiotonu lea ua tau amiotonuina ai oe ma a'u i luma o le Atua. E le o sau amiotonu, e le o ni mea na e faia, o le amiotonu a Iesu lea ua tatou amiotonuina ai, po o lea ua amiotonu ai tatou i luma o le Atua. He is the righteousness of God. Amene. So, i totonu la o le Tusi Paia, when it comes to work, works, e, e, ese ese foi galuega la e talanoa ai le Tusi Paia. E tele la, ina mix up e tagata galuega o le faatuatua, ma galuega o le tino, ma galuega o le fia iloa, ma galuega o le fia mata muamua, ma galuega o le mata peapea, ma galuega o le mimita, ma galuega o le loto leaga. All those works e mafai na e faia, different motive. Ae tagofi tagata aumai, fai mai o galuega o le faatuatua. But let's go in through the scriptures. E taumafai e vavae vaega nei mo oe. This is not for other people. This is for you. O le tatou mataupu, aua ne i fai, aua ne i vatua le mataupu lenei na e faapea la, ia, ia vaai, faapea le aiga lale ma le aiga lea o lakou mea. No, no, no. It's not for them. It's for you. O le, o le, o le, o le, o le, o lou faalogo i le upu, e te le o faalogo i le upu mo isi tagata, lea lava e te faalogo oe i le upu mo oe ina ia sui ai oe. Amene. Sina au ata na le hoi lele, relax foi lele, ngofo ngofo mai. Ae a fai foi galu pe ua e tau olo atu le upu a la e ke vaigoa le la e maua iau. Nga lou faatafa faapea foi lele. Thank you Lord. O le upu a le Atua e le mo isi tagata, e mo oe. Amene. Ona o le faaolataga, e le o se valaaulia a le Atua le faaolataga mo se group of people. Ae faitau le Tusi Paia, fai mai whoever believes in him, e individual lea, le valaauga a le Atua, o ai lava, e le o sau le Atua e valaau se group. La e sau le Atua e mai le invitation na o le tagata e a foi, e vatu le invitation tai, tai, a foi, taitasi. O ai lava e taliaina, e le o sau le Atua e invite se group faapea, o le group lea le K o le M, lea la ave le latou valaaulia. No. O le valaaulia a le Atua i le faaolataga e taitoatasi. For mai whoever believes in him, so o se tasi lava e faatuatua ia te ia, e pule lava la oe, o fea lava le group na i ai, e le sao uma le group na i te totonu i le Malo o le Atua. Atonu o isi group e sao uma, pa le uiga o lau tala, e le faapea o se isi e sau totonu o le tou group, e o ke meki a galo le langi. No, o le invitation is through Christ. It's not through a organization or a group. O le invitation na le Atua, e le invite-ina le group, fai mai o le invitation e ave le EFKS, po o le Given Life Ministry, po o le, no, no, o le invitation a le Atua, e alu atu sao ia oe le te faalogologo mai, a e talia le invitation. So praise God. Ae a e le talia foi le invitation through Christ, yeah, pule a oe. It's sad. You're going to miss a lot, but o lau lena faitalia. Amen. O galuega la o le faatuatua lea o le a tatou talatalanoa ai nei. Amene. Pei ona ou fai atu, galuega, e le tasi se galuega o taua i totonu o le Tusi Paia. Se i tatou atu muamua e aumai ia le ona i totonu o le Tusi Paia, e pipii faatasi le tolu lea. O le faamoemoe, o le faatuatua, o le faamoemoe ma le alofa. O i foi, tatou atu muamua i le muamua Korinito 13. Ua ou faalogo isi o faapea e i ai nisi o tagata a talanoa atu i le faatuatua, ia, e pei ua fai mai ua omai tagata foi e faamasino tagata o le faatuatua, fai mai o le faatuatua e le na o se faatuatua se mataupu. O le alofa la e fai mai le mea o le alofa e sili, maumau lou faatuatua ae leai se alofa. E pei ua upuleaga tagata i le faatuatua ona o le alofa. E pei ua fai vaega le mea. Fai mai o le matou vaega o le alofa e matou te talanoa ai matou, matou te le talanoa i le faatuatua, e le taua ia matou faatuatua. Leaga fai mai le Tusi Paia e sili le alofa. Lea la e sili ia matou le alofa. Sorry. Ua tagofi tagata fai mai o matou lava ia o le faamoemoe. Ona o matou o tagata o le faamoemoe, o matou e le o ni tagata o le faatuatua, o matou o le tagata o le hope. E leai, e le mavaevae le tino o Keriso, e le mavaevae foi le Tusi Paia. O le Afioga Paia ia le Atua, o le faatuatua ma le faamoemoe ma le onosai, ma le, oi, ma le alofa, e pei o le tino o le tagata. O le tino o le tagata e tasi ia, o le agaga, o le mafaufau ma le tino. Tasi le tagata ae tolu vaega na faia e le Atua. Man is a spirit, he has a soul, he lives in a body. O le tagata o le agaga e fai lona mafaufau e nofo i totonu o le tino. E tasi lava la le tagata ae tolu vaega la i totonu. E le o fai mai, a e tago la e sue o fea o vaega ia e sili, e sili lou agaga. Ona foi o lou agaga, a faaolaina lou agaga, o lou agaga lea e ola i le ola e faavavau. Mea na e fai mai tala le Tusi Paia ua tatou oti i galuega o le tino. A e vaai nei, e taua lou tino. E le o faaleaogaina lou tino, e taua, peitai, e i ai galuega a le tino la i totonu. O galuega na, fai mai le tala a le Tusi Paia, o galuega e oti ai, galuega a le tino. Ae i totonu lava ia o le tagata, e taua le tagata. Tagata atoa, e le mafai ona e tago vavae lou tino, aveese lou mafaufau, aveese lou soul se i tulou, no. E tasi lava le tagata atoa, e taua uma lava, peitai, e taua lou agaga ia faaolaina lou agaga ia e sao i le Malo o le Atua. Lea na sau Iesu e laveaia le agaga lea na oti faaleagaga. Mulimuli ai a laveai le tino i le toe tu mai le tino e le pala. A o lea ua e vaai mai, o lea e tolu vaega o le tagata, e taua le agaga ia faaolaina, lea e mafua ai ona lauga le Tusi Paia, ae e taua foi lou tino. Ae a faatusatusa i le vaaiga a le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia, e taua lou agaga, a ia oti galuega a le tino. Lona uiga, e le avea sou faamuamua i lou tino, e ave lou faamuamua i lou agaga. See? Faapena foi la le alofa. E le o fai mai le Tusi Paia o le alofa e le taua le faatuatua ma le, ma le, ma le faamoemoe. Leai, o la e fai mai, a o lenei e tumau le faatuatua fuaiupu 13, o le alofa lea. Fai mai, and now abide faith, hope, love, these three, but the greatest of these is love. Oi, ou te manao ia te oe e te vaai i i i le, i le, i le a foi, i le aumaiga o le alofa, e le o faaaogaina ai le faatuatua. Ae o lea ua aumai le alofa e pei o lou tino, lea na ou faamatalaina nei, e pei ua aumai vaega ia e faatusatusa ai le taua o le alofa. I le Ekalesia lea i Korinito, faitau e oe le, le tusi lea a muamua Korinito 13, na e talanoa ai i le alofa, fai mai susunu lou tino, po o lou tino e aunoa ma le alofa, o mea uma e te faia e aunoa ma le alofa, e maimau. Tautala i gagana a agelu ae, ae, ae leai se alofa, e maimau. I luma o le, o le Korinito muamua, tatou faitau foi la i le fuaiupu e 5, o lea e tusi i le Ekalesia lea i Korinito, ae fai mai le tala a Paulo, fuaiupu e 5, ina ua faatamaoaigaina outou e ia i mea uma, i le upu uma lava ma le poto uma, faapei ona faamaonia le molimau iā Keriso iā te outou, o lea ua outou lē matitiva ai i se meaalofa e tasi. O lo o faatalitali outou i le faaaliga o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O ia foi na te faatumauina outou seia oo atu i le iuga, ina ia leai se mea e faasalaina ai outou i le aso o lo tatou Alii o Iesu Keriso. E faamaoni le Atua, ua valaauina outou e Ia ina ia mafuta faatasi ma Lona Alo o Iesu Keriso lo tatou Alii. Mafua ona ou faitaua i ia e iloa ai, o Korinito, o la e i ai uma a meaalofa faaleagaga. Tautala i gagana eseese, faamalōlō mai, perofetaga, o le tautala i mea lilo, o lea e i ai uma a meaalofa, o le upu a le Tusi Paia foi mai, ua faameaalofaina outou i mea uma. O lea la i ai le meaalofa i i i totonu o le Ekalesia lea. I le amataga o le Ekalesia i Korinito, sa i ai le alofa lea o le, sa, o, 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 i totonu i, o la i ai uma meaalofa peitai, e i ai le mea la e misi i totonu o le Ekalesia. Lea la na mafua i lona oo mai i le tala a Paulo foi mai, o ga ua seki lava mea uma, ae oki le alofa. E le o i ai se alofa. E mafai la ona e faia galuega tetele i lou faatuatua ma mea uma, ae leai se alofa. A, amene. O i loa, e te vaai ai le Tusi Paia, e sui tasi mai a, o le, o le, o le a foi, e le mafai ona e ave ese, a foi, tuu eseesea le auvaega lea o le faatuatua, o le faamoemoe, ma le alofa. A, e le mafai ona e aveesea le faith, love and hope, e le mafai ona e tuueseesea, e o faatasi le auvaega lea. O totonu la i le tusi lea Tesalonia, lona mataupu muamua fuaiupu e 3 foi mai, e le aunoa ona matou manatua la outou galuega i le faatuatua. La outou galuega i le faatuatua ma le faamalosi i le alofa, see, lea foi ua aumai faatasi, ma le tumau pea i le faamoemoe. A, lea na talanoa nei Paulo iā Korinito, aumai e Paulo mea nei e tolu, o le faatuatua, o le alofa ma le faamoemoe, a o le sili o nā mea uma o le alofa pei o le tagata, lea na avatu le faataitaiga. Lea foi e talanoa Paulo i o galuega la Tesaloni, a le Ekalesia i Tesalonia, fai mai le tala a Paulo, e le aunoa ona matou manatua la outou galuega i le faatuatua. O a la galuega i le faatuatua? Ona e tele ina faaaogaseseina e le toatele le fuaiupu lea faapea o, o, la, o, le, o, le, o, le, o le faia o lea mea fai mai, ia, o matou le matou te galulue ona o le upu a le Tusi Paia o faatuatua e aunoa ma galuega e mate. O galuega faaletino na e tou te faia po o ni galuega o le faatuatua. Amene. Fai mai, e lē aunoa ona matou manatua la outou galuega i le faatuatua ma le faamalosi i le alofa ma le tumau pea i le faamaoni. Let me, there are different reason e, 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 a foi, e fai ai e se tagata se galuega. E eseese mafuaaga e fau e le tagata se pe latou te faia ai ni galuega, pei ona ou fai atu, e i ai galuega o le faatuatua, a i ai foi la galuega, e i ai galuega e fai e tagata, e fai ona o le fia iloa. Ah, e mafua na tago fai ona o le manao e iloa e tagata o ia na faia. O le galuega lena e faaigoaina o le galuega fia iloa. Ah, ia e te maua la i kamupani. Ah, ua e vaai i le tele o kamupani ia e o ave a latou fesoasoani. Ah, le o lagolago mea. E mafua na ave galuega lena e to promote their service, e ave e faailoa ai le latou galuega. O la lava e fai le galuega, it's not the work of faith. O le galuega la i nei, o le galuega o le fia iloa, e manao e faailoa i tagata o matou e faia le mea lea. O le matou auaunaga lea, o lo o matou kamupani e fesoasoani i tagata, e, e le o se galuega o le faatuatua, o le galuega o le fia iloa po o le faalauiloa po o le faailoa o mea o lo o, o lo o i ai latou service. It's not the same i galuega o le faatuatua, it's different. E ese mai galuega o le a? O le faatuatua. Mea na tau galuega faalauiloa. E i ai foi tagata, e ala mafua na faia se mea ona e mimita. E le o se galuega o le faatuatua, o galuega o le mimita. Ah, e manao e mimita atu i, manao e fai le mea lea. Tiga na le lava le faasoa, ae manao e fai se mea ona e mimita. Faapea matafale tetele o le Ekalesia e le mafaia e le aiga nei na fai le mea na tau o le galuega o le faamaualuga. Ah, e i ai foi tagata e ala ona fai le galuega, ah, io mea sao lava ia. E i ai foi tagata e mafua ona fai se mea ona e faamaualuga, e le manao e toilalo i se isi. E manaia lana galuega sa fai, ola se manaia o lana taulaga na fai, ae na mafua na fai e musu e taua mai lona igoa i luga, o ia e lona lua pe lona tolu, e manao e tau mai, o ia e sili. E fai faatautavā. Ah, o la foi e taua o galuega. Ae o le galuega lena, ou te iloa ana i ai se fua e fua ai le faamaualuga, ai foi e sili le faamaualuga. Ana i ai foi se fua e fua ai le mimita, ai e sili le mimita. Ana i ai foi se fua e fua ai le, a, po o le a lava ni lagona, ni lagona faaletino, ana i ai foi se fua e fua ai, mautinoa e sili foi. Galuega na, na e fai mai le Tala Tusi Paia, galuega e oti ai, galuega faaletino. A o la lava foi e taua o galuega. A o a la galuega o le faatuatua? What is a work of faith? Amene. Ona e tāua, e tāua lo tātou. O a galuega, ona e le o talanoaina a. Ona o lea ua aumai uma lava e tagata, so o se taimi lava e fai ai se, a, se mea i le, a, so o se mea lava e fai agai i le falesa, fai mai tagata o le galuega o le faatuatua. E mafai ona e tapenaina le fale, le falesa. E mafai ona e tago tapena. E ala ona e tapenaina ina ia sili atu ai lau tapena i lau vaega ia na tapena i le vaiaso na tea nei, toe manao lava e sili lau tapenaga. Leai lava se isi e tutusa lau tapenaga ma le. Afai e sese le loto na e faia ai, e le o faia la o le faatuatua. Ou te iloaga e lavea oe i le vaega ia o le fai faaletino, na e lavea i le galuega fai faaletino, o la e te faia agai tagata, e te le o faia i le Atua, e te le o faia e viia ai le Atua, tusa e logalua lava le Atua i mea uma. E muamua le vaaiga, aua ua, ia, tatou uma lava foi mai, se fai le taulaga, e vaai mai tagata e faapea e a, leva ona tou o i Niu Sila ae vaai mai e a ma a, se fai e tilotilo mai tagata. Te iloa, na ota laitiiti mai lava, o le tala lava na ota faalogo ai, e muamua lava tagata i mea uma. E logalua lava le Atua, e mulimuli lava tau, ia, fai o le taulaga e ave i le Atua. E, o le mea muamua e te faalogo ai mai, e vaai mai tagata e faapea ma faapea. Vaai mai tagata ma faapea faapea, te iloa o le manatu lena, o le manatu mai le tiapolo. Amene. O le manatu mai le, o le manatu mai le tiapolo. So o se mea la e ke faia e ke faia agai tagata, o lau tala ia te oe, e le o se galuega na o le faatuatua. Ae a oo loa ina talanoa ma tagata, e sau loa keukeu. O le faiga o le kala, pei ia laga fai i le Atua. Ah, tusa na amata o le faiga o le vaaiga i tagata, ae talanoa loa ma isi fai mai, ia, ia o le auaunaga i le Atua. E, ia, na o le Atua e silafia. Ah, o le amataga, ah, ia o kusa ai, fai mai isi foi lele, aua a tatou le talanoa ai, e le mafai foi ona set free oe pe te iloa. Amene. E le o faamasino la le lauga, leai o lea e faailoa le mea la e tupu. Ah, sa maua ai foi ka ika. Ah, i ka manga, o le manao e fai ina ia, ah, you know, te, o te le o faamasino, we also, o lea foi te vaai au ia te au, ia correct au i nisi o vaega. Amen, o le upu a le Atua e faasaoloto ai tatou, e tiga, ae seki a, ah, tiga manaia, ah. Tusa la, e, e a foi no le mea, o, o galuega la e te faia foi le te mimita aua o le isi, e, e a foi, e manao e fai galuega e faakauvā ai, fai mai, ai, e sili foi makou le pese. I, o le pese e sili foi makou. Foi makou le togiga. Ah, sili foi makou le togiga. E ese lava le makou togiga. Fai mai, ae longa lua mai loa la. Faapea la ua longa lua. Fai mai, ke le iloa pe a mea longa lua. E fai mamago i lau vaega la. Ae manaia le makou pese i mea uma. E ala na e faapena, ona o lou manatu, e ke sili a oe i mea uma. O upu a le Tusi Paia fai mai aua ne i e manatu e te sili i le isi. Ia. O ngai ese lava galuega a le faatuatua, ese galuega faatino. Totonu la o, o, o a foi, o tele o taimi e o e lolotu ma tatou talitonuga, e pei ua, e foliga o la e fai i le Atua, ae o le tele o mea la e fai i totonu, faaletino. E faaletino. Amen. Excuse me, guys. O tele o mea o la e fai i totonu, e faaletino. Ia, e oo foi a ka ika, e tele foi mea na fai i le Atua, e le i faia ona o le Atua. Ngā la na fai ona la e vaai mai le faifeau o le, a, kusa na fai ona o le faifeau. A, ia vaai mai le faifeau o le, a, leai, a ua, mai o mea uma tatou te faia, i o tatou faia ona o le Atua. E i ai foi la le tagata, tatou, e ala ona e faia se mea ona e te feel guilty. A, ua i ai se mea ua e faia ai se mea i le Atua ona o lou lagona faasala. Ua, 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 ua e lagona foi lele ua i ai le isi taimi foi lele fai mai, e, faatoa fai foi se mea i le Atua ae le matua fai i lelei. Kusa e ala ona e faia, ona e te feel sorry ua uma lelei le la tausaga e leai ma sau mea na faia i le Atua. Oo mai loa le tausaga nei fai mai, e, faatoa fai foi se mea i le Atua ae tusa o le lagona la e te faia ai, it's not of faith. O la e te faia ona o le faasala, o la e feel guilty oe ona ua uma lelei le tausaga na tea nei, leai ma se mea na faia. E i le isi, e i le isi tagata fai mai, e a foi, uma lelei lava le tolu vaiaso e le i tatalo, sau loa e tatalo, e fai mai, ia faaumi lava lau tatalo nei leaga le uma lelei le tolu vaiaso ke le i tatalo. E ala ona tatalo umi, e le ona o le faatuatua, ae o la e, e fia, o la e faasala lona lagona. O la e lagona faasala, leaga ua uma lelei le tolu vaiaso e le i talanoa i le Atua. Sau loa laia ma le feel guilty na, that's not of faith. O la e te tatalo ona te feel guilty. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, e leai se faasala ia Keriso. E le o ita le Atua ia te oe pe a e le tatalo. No. E le o ita le Atua, o la e alofa le Atua ia te oe. Ah. La e fiafia le Atua pe a e toe tatalo atu pe tolu vaiaso a la ua e toe alu atu. Fai mai le tala a le Tusi Paia i le tamaloa foi lele lena, alu lona atalii fia, alu a, fai mai na tu i luga tamoe mai e a, e sau e faafeiloai i lona atalii. Ah. Aua la e te faia se mea ona e te fi, e, o, o, le a, o se lagona faasala ia te oe, e te faia ai i le Atua. Fai mai ia, faatoa faia lea o se mea i le Atua. Ia faia mea uma, a, faia le faatuatua, e o galuega uma ia na ou taua atu ananei, e ese. A, e ese le uiga na fai ai, pei foi o taulaga. Excuse me, e i tagata na o atu e fai latou taulaga, a la e nofo Iesu ma vaavaai i ai. O ane tagata maumea ua fai a latou taulaga. Lafo a latou tupe, fai mai le tala a le Tusi Paia, ua ave a latou tupe latou, latou, a, latou, a, latou foai, e tusa ai ma latou, ma le, ma le tele o mea. Ae laku loa le fafine malaga lua sene. A, a la e tilotilo ai Iesu. atu le fafine na, fai mai le tala a le Tusi Paia o le taimi e na tuu ai le 2 sene na, a, fai atu loa mai Iesu i lana auso, omai foi la. Omai i Petelu ma, omai, faalogo lelei lava. Ua ou vaai atu i le loomatua la, le loomatua Vailoa la le na tuu tonu lana tupe. Ma le loomatua la, e sili lana foai i tagata uma lava lana foai. A. I le vaai la, a, i le vaai la a le aufaitaulaga a tatou, fai mai, o matou e sili le matou taulaga. I le vaai faaletino, o le tele o le tupe, o le tele lena e a foi, o le tele lena o le taulaga. Fai mai, o matou e sili le matou taulaga. Aisea? Tele le matou tupe. I le taulaga lea a le fafine lea, o ia lava le tagata pito i sili ona laitiiti ai lana tupe. Fai mai o mea uma sa ia te ia, na o le 2 sene lea. Tuu e le fafine i tonu i. Ae o ane le au mau mea, atonu ai e 2 sene lea, ae ai na sa i ai se 10,000 tālā na ave e se isi i ai ona o le tele o ana mea. And yet, e le i acknowledge ina e le Atua le 10,000 po o le tupe tele. E le i fai mai le Atua, e tele le tupe la, e sili la le tamaloa la. No! O ai na sili iā Iesu? Na sili le, lea, le 2 sene na fai i le faatuatua. O le faiga taulaga la i le tele o taimi, fai mai, o matou e sili le matou taulaga. Sao, e sili le numera, ae ou te iloa a faatulaga i le Atua, le iloa po o le taulaga mulimuli lava lena. E tiga, but it will set you free. Pei ona ou fai atu, it's not for them or for other people or your next door. Na, it's for you. Aua e te faatautavā, ona e le o se galuega na a le faatuatua. Fai mai so o se mea e te faia e te lē faia i le faatuatua, fai mai le tala a le Tusi Paia, o le agasala. Atonu o la e tele lau tupe na ave i o, la e te faapea oe o la e te ave ona o le, o le tele o lau tupe o la ua sili. Afai e te le i faia le faatuatua, o le upu a le Tusi Paia, o le agasala. O la la ua e agasala. Ke ua e faapea mai, Kevin, a lea na ave le tupe tele. Yes! E le ofo le Atua i lau tupe. And also God, e le manao le Atua i lau tupe. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ina ua fai le taulaga a Apelu ma, ma Kaino. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua talia e le Atua Apelu ma lana taulaga. E muamua vaai le Atua i le tagata, faatoa vaai ai le Atua i le mea la e alu atu ma le tagata. E talia muamua e le Atua le loto o le tagata, faatoa talia ai le meaalofa. E le popole le Atua, e leai se mea e mafai ona e faaofoa ai le Atua. E te le avea se miliona i luma o le Atua fai mai, ua ou faia le mea lea i luma o le Atua, tele le mea na ou faia. E le ofo ai le Atua. E le pau ese ai le Atua ma lona nofoalii, fai mai, ui sole, ou te le iloa sole tele alii le tupe na e ave. Leai. Matua le ofo lava le Atua. Afai e te le faia le faatuatua, matua mā ai lava le Atua. Ia. Fai mai, sole, maimau lena tupe. O lau fautuaga ia te oe, afai e te le faia se faatuatua, sili le tuu o lau tupe i lou, i totonu o lau, o lau taga, ave e faatau ai se tou meaai a le tou aiga. Nai lo lou alu ave i le lotu pe ave se mea aunoa ma le faatuatua, aisea? E le tauia e le Atua, e maimau. Leai, o lea ua ou laveia mai oe e sefe ai au tupe. Ia, afai e te le faia i le faatuatua, aua le faia. Aua le faia leaga e fiafia ai le Ekalesia, e fiafia ai au. Afai e te foai foi se tupe mai i le ministry nei, atonu o le a ou fiafia ai, ae gau oe e leai se taui. Ia, o le upu a le Tusi Paia, fai mai le tala ai foi a, a le Atua, ua talia e le Atua Apelu ma lana taulaga. Ae oo mai ia Kaino fai mai, ua le talia e le Atua Kaino ma lana taulaga. E muamua lava vaai le Atua i le tagata, faatoa vaai i le mea la e alu atu ma ia. O le a lava la le mea e te faia i luma o le Atua, ia e iloa, e le ofo le Atua. Ai ma se mea. Ma le tala Tusi Paia o mea uma o Ieoga. A o mea foi na ke alu atu e vaku iā ia, o mea na vaku e le Atua ia te oe, afai o se kupe atoa na ke alu atu ma oe, o kupe na vaku e le Atua i ou lima. A, e le a, ae tasi lava le mea e ofo ai le Atua na i totonu o le Tusi Paia. Ua e vaai i le mea e ofo ai le Atua? E ofo i le faatuatua. Fai mai o so o se isi lava e sau, ia ia iloa o lo o i ai le Atua. God pleased by faith. Fai mai it is impossible to please God without faith. So o se mea la e te faia i le Atua, fai lou faatuatua i le Atua. Amene. O pei la o lea e talanoa mai le Tusi Paia i i fai mai, e le aunoa ona matou manatua la outou galuega i le faatuatua, work of faith. E le o se galuega a le, a le a, matapeapea, e le o se galuega a le tino, e le o se galuega a le fia iloa, e le o se galuega a le fia sili, po o le fia muamua, po o le numera tele, leai, o le galuega lea, work of faith, o le galuega e faia i le faatuatua. Amene. O le galuega e faia i le faatuatua. Tatou tusia Iakopo. Amene. Iakopo lona mataupu e e lua. Tatou faitau mo le fuaiupu e. Let's pick up from verse 14. Ah. Fai mai, o uso e, se a le aoga pe afai mai se tasi ua iā te ia le faatuatua, ae le iā te ia galuega. Amene. E mafai ea e le faatuatua ona faaolaola iā te ia? Afai ua le ofu se u, se uso po o se tuafafine, ua leai foi sana mea e ai i lea aso ma lea aso. A fai atu so outou iā te i latou, inā o ia outou ma le manuia, ia mafanafana, ma ia maoona, a ua le foai atu iā te i latou ni mea e tatau i le tino, se a lona aoga? E faapea foi le faatuatua pe afai e leai galuega, e mate lava ia ina ua na o ia. Fai mai o le faatuatua e leai se galuega, fai mai e mate. E leai se a. Fai mai la ia 18, ae fai, ae fai mai se tasi, o ia te oe le faatuatua, o ia te au foi galuega. Ia inā faaali mai ia ia te au lou faatuatua i au galuega. Ou te faaali atu foi ia te oe lou faatuatua i au galuega. Ua e talitonu e toatasi lava le Atua, ua lelei lava lea, ua talitonu foi temoni, ma latou te temū ai. Tutusa lelei lava lo tatou talitonuga ma lo tatou faatuatuaga ma kemoni, same. O le eseesega, o la e tetemū ia, ia e foi, ia kemoni, a o tagata, e le o tetemū. Ah. Ona o la e i ai lo latou saolotoga na ave ai e le Atua, ona o le palealii o ana galuega, a i ai le aso e faamasinoina ai. O lea la e talanoa mai i le Tusi Paia, fua mai o galuega e aunoa ma le faatu i lalo le pito i lalo fua mai, e faapei o le tino ua oti ia pe a tea le, le agaga, e faapea foi le faatuatua ua mate pe a leai ni galuega. Amene. Tatou atu, tatou faitau mo le fuaiupu e e 20 faasolo mai lalo na e mai e taua mai Aperamo ma Raava ma a. Se i tatou atu e fai se tatou aumai se mea pito i sili ona taua i totonu i. Verse 20, fai mai, le tagata valea e, e te lē fia iloa ea ua mate lava le faatuatua pe a leai ni galuega. E le i tauamiotonuina ea lo tatou tamā o Aperamo i galuega, ina ua avatu e ia o Isaako lona atalii i luga o le fatafaitaulaga. Amene. O le a le galuega lea na fai e Aperamo i? Aua lea e talanoa i le galuega o le faatuatua, o le a work of faith. O le a le galuega na fai e Aperamo i? Fai mai le tala Tusi Paia, e le i tauamiotonuina ea lo tatou tamā o Aperamo i galuega. O a galuega? O lana galuega, ina ua avatu e ia o Isaako lona atalii i luga o le fatafaitaulaga. Na nofonofo a Aperamo alu ave lona atalii i luga o le fatafaitaulaga. O se mea na manao ai Aperamo. O se mea na, na te i au ala ifo Aperamo, it's an Abraham idea. O se mea na manao ai Aperamo pea ma isi aikia lea la fai. No. Ua tatou iloa le tala, na fai i ai le Atua. Fai ai le Atua, alu e ave lou atalii e osi mai ai le taulaga. Na fai la i ai le Atua. So o galuega la lea e fai e Aperamo, o galuega na fai e Aperamo e tusa ma le afioga a le Atua. O le taiala na avatu e le Atua, lana alu Aperamo fai e tusa ma le mea na fai atu ai le Atua, o le mea lea e te alu e fai, alu e osi mai le tama i le fai mai lau taulaga e fasioti lou atalii. O le a la le galuega a Aperamo? o le usitai i le Afioga a le Atua. Amene. O le galuega o lona faatuatua, a la sa usitai, o le galuega la, o lou faia lea o le mea na fai mai ai le Atua. O i loa, o le a aumai ai loa i lalo le mea lea, o le a tatou o atu loa, faapea o le a lava se galuega tatou te faia. Aua ne i o tatou nofonofo lava fai mai tatou o e, e, a foi, e fai le mea lea ona it's a good idea. No, mea lena e fai mai e outou saili i le Atua. Afai na fai atu le Atua e fau le fale, o e fau le fale ona o le mea na aumai e lona agaga e fau ai. O la ua tou usitai. O galuega na, o galuega o le faatuatua, o galuega e tou usitatai i le mea na fai atu le Atua e fai. Amene. E te le i nofonofo lava oe e alu fai, ona fai mai le tala a le Tusi Paia, o fanau a le Atua, e taitaia e le Agaga o le Atua, e le taitaia i ni mafuaaga, e le taitaia i ni aikia ma ni mea o la e popular, e taitaia e le Agaga o le Atua. Seiloga la ua fai atu le Atua ia te oe i le mea le la, ona e alu e fai, o mea la na, e tau o galuega o le faatuatua. O la e te faatuatua i le mea na fai atu e te oe e te alu e fai. Ae le o lou nofonofo lava fai. Amene. Lea la e talanoa ai le aposetolo, galuega o le faatuatua. I totonu foi o le Tusi Paia, a tatou atu muamua le tusi lea ona o lea se i sui faatasi, i tuu atu faatasi le tusi a Kalatia. Amen. Kalatia lona mataupu e Galatians. Kalatia lona mataupu e 5. Fai mai le fuaiupu e 6. Verse 6. Faapea. Auā e leai se aoga o le peritome po o le peritomeina i e o iā Keriso Iesu, tau lava o le faatuatua, amene, e tau lava o le faatuatua e matuā galue i le alofa. O le faatuatua, o le substance, o le alofa, o le agaga lea e te faia ai. O mea uma e te faia i le Atua, lea na tatou talanoa ananei taulaga ma mea lea i nei, atonu te u faapea isi, Kevin, nga la ua e fai mai i le faafitauli, a o le a la lona tali? O le tali lea i i. So o se mea afai e te faia le taulaga i le Atua, fai ona e te alofa i le Atua. Aua e te faia ina ia sili oe pe sili le Ekalesia pe sili le mea mai tatau ona sili matou. No. E te le o fai, fai ona o lou alofa i le Atua. O le Atua i le, i le Tulafono a le Tusi Paia atoa e atoa i le Tulafono, fai mai o lou alofa, Tulafono muamua, alofa i le Atua ma lou loto atoa, lou manatu atoa ma lou tagata atoa. E muamua la le Atua. Lona lua, alofa i le lua te tuaoi ma le e pei o oe lava ia te oe. A, tusa e muamua, alofa i le Atua, lua alofa i le tuaoi, tolu alofa iā oe. E vai e mulimuli iā oe. Yeah, amen. E mulimuli iā oe. Fai mai, muamua, alofa i le Atua ma le loto atoa ma le tagata atoa, that's the first commandment. Lua, alofa i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Lona uiga, e tatau foi ona e alofa oe ia te oe. A, e tutusa la lou alofa ia te oe ma le alofa na lea la e alofa i le isi tagata lea. A, so e mulimuli la oe, alofa muamua i le isi, alofa i le isi, ae mulimuli oe. Ae i le taimi lenei, o le faatulagana lea a le Atua, ae i le tagata soifua ma le galue a le tiapolo, e muamua, faamuamua e oe oe, faatoa soo ai le isi tagata, ae mulimuli lava le Atua. Aua e ala ona e fai mai, ia vaai mai tagata, aisea? Leaga la e te manatu i te i ua tauvaleaina oe, o la e te muamua, you think about yourself first, ma lau reputation. La e te manatu, la a tauvalea ai lou igoa, la e te manatu oe, e muamua lava oe, e mulimuli lava la le Atua. Uma loa oe, leaga la e vaai mai tagata, la ua e manatu i isi tagata, ae faafefea le Atua? O le Atua tau na muamua. O lea la ua reverse tagata le mea lea, muamua manatu faatoa soo le isi tagata. Mea nga po o le a le toatele foi o tagata e pue se se aka foi lele, a, po se, po se group foi lele la e pue. E uma loa ona pue la i te totonu, gaga mai o le aka mai, koe fofoga soo makamaka, tasi le tagata e te tilotilo i ai. Na o oe a. You don't care about other people. Ngā lou vaai a po o, po o, po o seki oe ese a, because it's selfish. Ngā lou vaai a kua e le o seki lau kufa mai, koe poe, koe poe, ke leo malie lou aka. What about other people? Ese a, e mua mua oe i mea uma. Ouch. Ah, because you always think about yourself, never about other people. Ae o oe mulimuli. Ae muamua la le Atua. Amene. Ia, ka ko mei ese mai ngā a. A o lea la whamatala le Tusi Paia, auā e leai se aoga o le peritome po o le peritomeina fai mai le faaiuga fai mai, tau lava o le faatuatua e matuā galue i le alofa. Amene. So o se mea la e te faia i le Atua, e te faia i lou alofa. Amene. E te faia fai mai le tala a le Tusi Galuega, e galue i le alofa. O le mea lea, na ala ai ona tatou atu le tusi lea a Faaaliga, ua tou iloa le tasi o ekalesia i totonu o le tusi a Faaaliga. Tasi lea o ekalesia Faaaliga e lua, lea la na ave ai e Iesu, o le ekalesia lea, ka ku faitau foi la i ai, e pei lava le ekalesia lea o foliga o le ekalesia lea i Korinito. Seki le ekalesia lea i mea uma. Tatou faitau foi la i ai. Fai mai, fuaiupu e 2. I tatou faitau. Fai mai, ia e tusi i le agelu o le ekalesia o i Efeso, o mea nei ua fai mai ai le uu i fetū e fitu i lona lima taumatau, o le savali i totonu o tuugalamepa auro e fitu. Fai mai le tala a Iesu i, fai mai, ua ou iloa i au galuega, la ua i ai galuega. A, lona uiga, fai mai le tala Tusi Paia, work of faith, lea na talanoa ai Paulo, lona uiga o galuega la e fai, o galuega la e faapea latou la e ta latou te faia le faatuatua, work of, o lona uiga, o lea e le o taua mai i o ni galuega a le faatuatua. La na taua fai mai, ua ou iloa au galuega, which mean e le o i ai se faatuatua i i, ona o la e i ai le mea la e misi. Amene. Fai mai la ia, ma lou tigā ma lou onosai ina ua e lē lavatia i e ua leaga, ua e tofotofo foi i e ua fai mai o aposetolo i latou ae leai lava. Ua e iloa foi o tagata pepelo i latou, matua lelei le, ke, tele le meaalofa faaleagaga lea i le Ekalesia lea, fai mai, ma ua e lavatia, ua iā te oe foi le onosai, ua e tautigā ona o lou igoa, e te le i faavaivai lava. Foliga o lea e, oh, na le Ekalesia lea. E le o i ai se, o la e galulue a. La e galulue i aso uma. Tele mea la e fai. Amen. O le taua le Tusi Paia i, fai mai ua ou iloa au galuega, e le o taua o galuega o le faatuatua. Le a le tusi lea tatou faitau ananei fai mai o le a? O le faatuatua, matuā galueina e le alofa. Amene. E le o taua la galuega ia, o ni galuega o le faatuatua. Even though o la e fai mai Iesu, la ua ou iloa tou galuega, manaia tou galuega, manaia le failafi o mea, manaia le tele o mea ua tou faia, kekelea o tou taulaga, tele tou mea na e fai, manaia le tele o le laufanua, manaia le tele o le falesa, tele mea na e fai. Nice. Ae taua ia Iesu o galuega. Ona pei ona ou fai atu, i totonu o le Tusi Paia, e le na o se galuega o le faatuatua o taua ai, e le o galuega, o la e i ai foi galuega faaletino ma galuega, lea la e lavea ai lau vaega ia. Tele mea e fai e oo le, i, le, i, i le latou aoaoga ma le tofotofoga so o se agaga fai mai, oh, sese agaga la. Matuai lelei tagata nei i le upu, faameaalofaina i le agaga. La la latou te faia lava. Ae fai mai Iesu, ua ou iloa au galuega. A o le tala a Paulo lea na fai ai foi, fai mai, ua outou, fai mai, ua, ou, ua, ua matou mau, a foi, ua matou iloa autou galuega i le faatuatua, works of faith. I totonu le ekalesia lea, just works. Ae te faitau i lalo ifo, o le manaia ia o galuega. It looks like matuai tele mea o lea e fai e tagata nei i le Atua. Peitai, o la e i ai le mea la e a, e le o taua se galuega o le faatuatua ona e i ai le mea la e misi. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ma ua e lavatia, ua iā te oe foi le onosai, ua e tautigā ona o lou igoa, e te le i faavaivai lava. A ua ou iloa se mea iā te oe. Mai Iesu, e i ai le faafitauli lea e tupu, fai mai, a ua ou iloa se mea iā te oe, ona ua e tuua lou uluai alofa. E mafua na le taua o le galuega o le faatuatua ae taua o galuega ona o la e galulue. Aisea? Leaga la e absent le love. E mafai lava ona e faia ni galuega ona o ni mea ua masani ai, ia, o le taulaga lava lea e fai, o mea lava ia lea e fai i le Atua o aso uma lava. Ua e faia ona o se aganuu, e te le o toe faia ona o se alofa. E te le o toe faia ona o le a? Ae pei o se masani foi lele fai mai, ia ave le seni, ave le mea lea. Ua pei o se mea ua, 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 ua pei o se feau e fai aso uma lava. E pei o se feau ma se galuega e fai. Ae te le o toe faia ona o se lua mafutaga ma le Atua. E ala ona ave lau, tau, la, lau taulaga. I honor God. Ou te alofa i le Atua. Ona o le upu a le Tusi Paia, o le faatuatua e matuai galueina e le a? O le alofa. O le taulaga a Kaino, o i e te iloa i le mafuaaga na ala ai ona talia e le Atua le taulaga a Kaino, ae, ae foi, a, a Apelu, ae le taliaga le taulaga a Kaino. Ona fai mai le tala a le Tusi Paia o le loto e tauleleia ai le a? Le taulaga. E filifili la e lou loto mea uma. I o la ia, ia Kaino, o ia foi, ia Apelu, lona uiga na sao le loto na faia ai e le tagata lea le taulaga. Na faia i lona faatuatua ona o la e taua ia Apelu i totonu o le tusi a Eperu e 11, the heroes of faith, la e taua ai Apelu fai mai o Apelu na ia faia lana taulaga i le faatuatua. Faafefea na fai i le faatuatua? Na fai o le alofa i le Atua. E le i sili ifo le a? Sa sili le Atua ia, ia, ia te ia. Ina ua aumai foi ia, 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 ia Isaako ia Aperamo, o le atalii e toatasi ai foi Aperamo. Right? O lea ua matuai alofa ai nei lona, lona, lona alofa faale, faale tama i lona atalii. Ae fai mai le Atua e alu fasioti ofo atu. Manatua outou, ua leva ona faatali ai Aperamo. Lea la ua matuai pipii ai le loto o Aperamo i le tama lea. Ae le i a, e le i muamua lona atalii. Aisea? Na muamua alofa i le Atua. Mea lena na, na manatu e logalua lona atalii, ae sili lava lona alofa i le Atua. That's faith. O le muamua o le Atua. Aua le reverse ina le mea e, mua, e mulimuli le Atua, e muamua a oe, leaga la e vaai mai tagata. O ai la e vaai mai tagata? La e vaai mai ia oe, o lau reputation a mea uma. What about other people? What about God? Toe faasao la le mea, muamua le Atua, alofa i le lua te tuaoi, e pei o oe lava ia te oe. E kau foi ona e alofa ia te oe. Ah, e vaai e le o tuulafoaiina oe e le Atua. Ah, ae vaai atu ai i le lava moe. Alofa ia oe. Amen. La e foi mai le tala a le Tusi Paia. E, e, i la foi, i tatou galuega uma. E, e aoga. E, e, e faasaoina ai tatou. Correctina ai tatou. I totonu o le Tusi Paia, ua uma na aumai e le Atua le taiala o le tatou faatuatuaga. Amen. Tusa, so se taimi e tatou te o ai, o mea uma ia e faasino mai le Tusi Paia, aua le pepelo, aua le gaoi, aua le mulilua, a e taofia lou a, afai te ua e faapea, o le a ou le mulilua, o le a ou le gaoi, a, O galuega na, e ala ona e faia oe te alofa i le Atua, a, the first four laws la e, a, i totonu o le Tulafono, o le alofa i le Atua, o isi Tulafono la i lalo mai, o le alofa i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. A e kīpinga la ia mea na, i le Tulafono na, it's all love. A, o Tulafono uma o le alofa. A e tago la e tausi ia Tulafono na, pe te faia ona o lou alofa i le Atua, a, o la la ua e faia o galuega o le faatuatua. So o se galuega e te faia i le Atua, afai e le o i ai i totonu le alofa, kau aga ona ave, fai mai ia leaga la foi e fai mai, ia o leaga o le a foi, ia foi o le masina nei e, ua fai o se tu ma se aga. Afai o na ua, o, o lau ia, o, o te le o fai atu e aua le faia, lea lau taga fai, e fai atu se, se fesoasoani, ua na la e fesili mai nei, Kevin, o le makou ekalesia e faapea ma faapea, o makou mea e fai. Viia le Alii. O lau talosaga ia te oe, galue loa la i lou loto. So se taimi e te faia ai, aua ne i faatauanauina. Just make adjustment in your heart. Do it in the right way. Faasao loa le auala e fai ai. O le a? Fai le loto alofa. Le Atua, ia, la ua fai mai oe tai 500. Aua la ne i e faapea, eh, kai fai, fai, aua ke komumu, no. Adjust loa la lou loto. Le Atua, le la ua alu e saili lava le 500 e fai, ona ou te alofa ia te oe. Amen. You still doing it? But now, la ua sao le loto te fai ai. Maua la lau taui. O le galuega lena o le faatuatua. Tusa pe fai isi tagata, aua e mafai ona tou tai fai, fai tai 500 uma, talia isi, ae le talia isi. Aisea? Mafua mai le loto na faia ai. Pei loa laia, o le auvaega lea i le Ekalesia lea. Faaigoa e Iesu fai mai, manaia outou galuega. Fai mai, ua ou iloa au galuega, ae le o taua galuega o le faatuatua. Aisea? Ana la e absent le mea tau o le alofa. Fai mai, ua outou tuua le uluai alofa. Ona i totonu o le galue, o le, i le, i le faatuatua, tasi lava le mea e mafai ai ona e galueina le faatuatua i totonu o le tusi a Kalatia, la e talanoa ai, fai mai, tau lava o le faatuatua e matuā galue i le alofa. O le faatuatua, na o le alofa e mafai ona ona tauia ai. O le alofa la e faaigoaina labour by love. Ah, o le labour, o le galuega pe o se, se, se taimi lava e taua ai le, le upu labour, o le tagata faigaluega e totogi. Ah, le i le mea foi lea fai mai o le au labour, aisea? O la e o e faigaluega ina ia totogi latou. Ah, o le labour la, e tatau ona totogi. Amene. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e labour through love pe work a, e, afo, e galueina i le alofa i totonu o le tusi a, a muamua Tesalonia, muamua foi upu e tolu lea na tatou i ai. Ah, let's read the New King James for mai. Remember without ceasing your work of faith, labor of love. For my work of faith, labor of love. Ona o le work of faith, e labor by love. O le alofa e galueina. O le labor la, e tatau ona totogi. So this is the only attitude e mafai ai ona e galueina le faatuatua o le love. Afai o se manatu faapito, po o se fia sili, po o nisi lava uiga e ese mai le alofa, e le totogia la. Because only labor of love e taui. Amene. O mea uma la tatou te faia i le Atua pe tatou te faia i ni tagata o ai lava, fai ona o le alofa i le Atua. Labor of love. Amene. Ona tauia loa laia o e le Atua ona o le upu o le labor, which mean e tatau ona totogi. Ae fai mai la i le alofa. Pei o ai, Kaino. Pei o, oi, pei o Apelu, e a? Na fai mai le alofa, fai lona faatuatua, tau i ai le Atua. Amene. Ae afai na fai ona o le, mai leaga la ua fai le kaulaga a Lali, se i fai foi se tatou kaulaga, leaga la e fai mai le vaega la nei, pei lea o Kaino. Fai le Atua. A la na fai uma la kaulaga. Leaga sa ea, na o le ana faia i le alofa na taui i le Atua. So, work of faith, o lou obey le upu a le Atua, mea uma ia o galuega na o le faatuatua. O lou usitai le upu a le Atua. E iloa ai lou faatuatua. Faamanuia le Atua ia te oe ma lau savaliga i lenei vaiaso. A, o le a toe tatala le tatou mataupu lea i le aso lua. We still talk about works of faith ona o lea e le i uma le tatou mataupu i lenei aso. Na o sina vaega na pe sina faavae lea o le itu lea. A, ae o le a tatou talanoa tele ai i le aso lua ia i le tatou Bible study nei afiafi, nei itula ia, afai o oe o fai mai le tatou Tusi Paia tupu faatuatua le taulogologo, ia tupu tele lou faatuatua e ala lea i le upu a le Atua i lenei foi itula. Le Atua le matou Tama, faamanuia i lau upu faalogologo i lau fanau, pei ona e fetalai e tupu le faatuatua le taulogologo, faamanatu ma toe faailoa i o matou tagata o le faatuatua i lau afio e taua. Faafetai mo lau upu lenei afiafi Tama i o matou galulue, aua ne i tau onaona galulue pei o le Ekalesia i Efeso na e iloa a latou galuega, ae le o i ai se alofa. Ua le taua ai o se galuega o le faatuatua. Ona o galuega ia e tau ia, o galuega e faia uma, e ala lea i lo matou alolofa ia te oe, i mea ua e faia i o matou tagata. Faamanuia lau afio Tama i o matou aiga ia Keriso, aemaise i matou uma ma la matou faalogologo, ia avea i matou tagata i le faatuatua ma usitai lau upu, faia lou finagalo, ae aua lava o matou loto. Tumau atu lou viiga nei ma seia oo i le faavavau, faavavau lava, ona o Iesu Keriso. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua o le tatou faamalosi lena, ia, ma se toe faamanatu ia te oe, ia, i galuega tatou te faia e tusa ma le Afioga Paia a le Atua, aua lava ne i faia ona o nisi agaga, a ia e faia ona o le alofa i le Atua, ina ia tauia e le Atua a outou galuega, ia, ma la'u foi galuega, pei foi o le Bible study, afai e fai e le o faia i se alofa, e le o faia oe ae faia o se fia iloa, ia e leai la se uiga, na ona maumau lava, e leai se tauhi. Ona o le Atua e faamaoni lava lana faamasinoga. Faamanuia le Atua ia te outou, tatou toe feiloai i le aso Lua i Lona alofa ma Lona agalelei, pe a pule alofa e aulia atu le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili. Faafetai atu foi i paaga uma lava le Kevin Life Ministry, i latou o lo o faapea ona fesoasoani mai tulaga tau tatalo, aemaise foi tulaga tau finance, o lo o fesoasoani mai i lau nei galuega, ia aua foi le tuufaatasia o tatou Bible study ma le tatou misiona i Initia. Faafetai i le Atua mo i latou o lo o fia fai paaga, ia ma fia fesoasoani foi i le galuega nei, o lo o i ai le tatou link i luga o le website kevinlifeministry.org o lo o i ai, mafai ona fai ai sau donation, pule lava oe i le tulaga o i ai, but make sure, check your heart. Amene. Aua ne i e foaia lava se mea i le galuega nei ae le o siaki lou loto. Afai e te faia ona o lou alofa i le Atua ma lau alofa foi i le galuega o lo o taumafai ai, fai e viia ai le Atua. Ae a leai, aua la e te faia aua e laki ai au ae gau oe. Amen. A ia faamanuia le Atua ia te oe, faia mea uma, faia i le alofa. Ona o le suafa o Iesu. Amene. Tatou toe feiloai mo le taimi nei, Kevin Uluiva lenei, alofa tele mo oe, faasoifua ia. Lily of the valley, let your sweet aroma fill my life, fill my life. Day stars shine down on me, let your love shine through me in the night. Oh, in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Oh, oh, oh. Let your words speak through me. Show me things I've never seen before. Oh, and Lord, I'd like to be your witness. You can take what's wrong and make it right. Make it right. Yeah. Day stars shine out on me. Let your love shine through me in the night. In the night. Take me back. Take me back, dear Lord, to the place where I first received you. Take me back. Take me back, dear Lord, where I first believed. Whoa, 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 take me back. Oh, take me back, dear Lord, to the place, yeah, where I first received you, yeah. Take me back, take me back, dear Lord, where I first believed. Jesus is the answer to all the world today. Above him there's no other. 'Cause Jesus is the way. Jesus is the answer for all the world today. Above him there's no other. 'Cause Jesus is the way. Way. Soon and very soon, we are going to see the I said soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Anointing fall.